Di dalam aja. Enggak sehat baru dong. Tupperware kalau digigit kucing, digigit tikus nggak garansi. Kalau digigit kucing gimana ya? Oh tayang. Udah tayang. Tengok kan cantiknya kan. Kalau Ganggu mamanya. 3 minggu lah ya nah. Dia main kak lucu lah. Kalau ada kawannya yang enak nengok dia. Pihu. Terbalik-terbaliknya. Pihu balik. Pihu. Sini. Guling. Yuk bersihkan badannya dia. Oh pintar. Lucu. Tengok jilat-jilat belajar. Dia belajar jilat nih. Ih matilah. Pintar kali. Dengar. Piu. Belum ukuran makan ini. Sebulan lebih baru makan. Tapi dia nengok makanan tuh kayak lapar dia. Apa sayang? Tayang. Balik deh nak. Iya. Sampai ke siko kalian kawin yo. Oh udah tayang. Oh udah guling lagi dia. Nah. Cantik. Dekat kakak dekat. Yang paling ngancak tuh Bu Iki foto-foto sama kucing itu. Ngancak bilang 3. Oh udah tayang pintar guling-guling. Mau dipegang nah? Enggak. Enggak mau. Ini mau. Cik ingat nama kan nak? Cik ingat nak? Mau kawinnya dong.